Timor-Leste sai ezemplu ba nasaun sira seluk kona-ba mantein pás no dame. Evidénsia ida-ne'e hatudu bainhira vizita xefe Estadu sira husi nasaun seluk, inklui vizita Sekretáriu-Jerál ONU mai, no sira fila situasaun rai-laran nafatin hakmatek. Primeiru-Ministru Xanana Gusmão hato'o asuntu ne'e bainhira partisipa iha serimónia inaugurasaun Salaun Xina iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kinta-feira, loron 5 fulan Setembru tinan 2024. Situasaun hirak-ne'e hatudu katak Timor sai hanesan ezemplu kona-ba pás no demokrasia. Ida-ne'e mak hatudu loos, tanba Pia Marti mai, UNAMET mai, Sekretáriu-Jerál mai, ita temi katak Timor sai hanesan ezemplu ba pás, demokrasia, la akontese kontente, kontente terus. Tanba ita hotu hatudu ita-nia kompromisu ba pás, ba não violénsia. Ida-ne'e mak Prezidente fó parabéns ba povu tomak, liuliu komunidade sira iha distritu ida-idak ne'ebé partisipa ho laran tomak iha festividades ne'ebé ita baibain temi dehan festividades povu nian. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.